Kuthiwa iresaphi ye-banana oat muffins isebenzisa 3/4 yekomityi yee-oats. Wena ufuna ukwenza ihafu yale resaphi, so ke ngoku funeka usebenzise ii-oats ezingakanani? Iresephi le xa uyenza iphelele funeka usebenzise ikomityi, i-3/4 yekomityi okanye iikota eziyi-3 zekomityi. Wena ke ngoku ufuna ukwenza ihafu yale resaphi, ithetha uba kuzawufuneka usebenzise ihafu ka-3/4. So ufuna ukuthi 1/2 times u-3/4, ngoba eza kunika u-1 times 3 ngu-3 over u-2 times 4 ngu-8. Sibe sisigqibile. Uzawudinga u-3/8 wekomityi xa sowusenza ihafu yale resaphi xa kule oats. Masikhe siyibone uba isebenza njani. Ndizayidrowa le nto enzela uba uzawukhe uyibone uba isebenza kanjani, itheni. Ndizawudrowa u-3/4 wethu. Sizawudrowa xa usebenzisa iresephi epheleleyo, usenza le resephi epheleleyo funeka usebenzise u-3/4. Ndizawudrowa u-3/4 wethu. Nantsi ndizayisika le nto ibe ziikota, nazi 3 4 ziyi-4. U-3/4 uzawuba yeyiphi indawo? Uzawuba yilena. Nantsi ndizayibhala ngo-orenji u-3/4 wam enzela uba umbone. Nanku u-3/4. Ngoku ufuna ihafu ka-3/4. Singathatha le ndawo ka-3/4 siyisike ibe ziihafu ezimbini okanye ibe namacala amabini. Apha le ndawo eorenji le ingu-3/4 uzayisika ehafini, ihafu yayo ilapha kule ndawo. Nantsi. Ufuna ke ngoku lena indawo engaka. Nantsi i-oats oyifunayo ngoba usebenzisa ihafu ka-3/4. Ngoku ke sifuna ukuyazi uba le hafu ka-3/4 ingubani kule cup epheleleyo. Masikhe ukuze siyifumanise uba ngubani, sizawusika ezi pisi ezi ziyi-4, sizisike kabini zonke enzele uba siyitshintshe iyeke uba over 4 le nto ibe over u-8. Ndizawuzisika zonke zibe yi-2. Nantsi ipisi yokuqala ndizayisika ibe ziipisi ezimbini. Nazi iipisi zakho ezimbini. Le yesibini, nantsi ipisi yakho, nantsi enye ipisi. Ndisike le yesithathu nayo kabini, ndisike nale yokugqibela kabini. Ithetha uba ke ngoku ziyi-8. Ngubani ke ngoku le indawo le endiyikhalarishayo ngo-purple ingubani xa uyibhala ibe yi-fraction? Uneepisi eziyi-8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ngoba usikile ipisi nganye kwezi beziyi-4 kabini. I-denominator yethu ithetha uba izawuba ngu-8 ngoba iipisi zakho onazo ziyi-8. Ngoku ufuna ihafu ka-3/4. U-3/4 nanku ngulo orange, ngu-3/4 lo. Lena indawo le e-purple iyihafu ka-3/4. Siyayazi uba iyihafu ka-3/4. Ngoku ke sifuna uyibhala ngolu hlobo line-denominator engu-8. Zingaphi? Ziyi-1 2 3. Uyabona ziyi-3 ezi pisi beziyi-8. Ndiyathemba uba uyayibona uba isebenza njani ke ngoku, itheni izawuba ngu-3/8 impendulo yethu.